Kuleli sonto osomatekisi eMthatha e-Eastern Cape bavale imigwaqo engenela kuleli dolobha befuna ukubuyiselwa izibhamu zabo ezathathwa ngamaphoyisa. Lokhu-ke kuphazamise kakhulu ukuvota okukhethekile. Khona e-Eastern Cape kunabavoti abebengaveli ohlwini. Njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba zethu Nsiki Noyiya ose-Eastern Cape. Nsiki, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ngabe kuhambe kanjani ukuvota ezindaweni ofinyelele kuzo namhlanje? Ngiyazibusela kuwe nami Thabile. Siyakhumbula into kokubana ngomvulo iye yema ngxi idolophu yaseMthatha njengoko utshilo kuba abeshishini leteksi i-Border Taxi Alliance baye bavala zonke indlela ezingenayo neziphumayo eMthatha kube bekhalazela into yoba amapolisa athathe imipu yabo equka nombayimbayi ngethuba bebegade iinkokheli zabo ebezonzakele zilele esibhedlele nesimandela Academic Hospital. Kuyacaca ukuba bekukhe kwakho ukugxalishana ngezikholono zamehlo phakathi kwemibutho emibini yeeteksi. Kodwa emva kokungenelela kwephondo leMpuma Koloni lacela umongameli Cyril Ramaphosa ukubana athumele amalungu omkhosi iSANDF ukutsho into yoba abe khona apha eMthatha kunye namapolisa kongezwa namapolisa zibona ihelikopter zisizisa amapolisa ngokungxamisekileyo ngoba zonke indlela bezivaliwe abantu bezenzela ezimpahleni. Ngoko ke abantu bebothukile becinga uba olu nyulo aluzukhululeka yaye abazukhuseleka. Kodwa ngenxa yokongezwa komkhosi wokhuselo namapolisa zonke izinto namhlanje Thabile ndiyakuxelela into yoba zihambe kakuhle futhi abanye abantu ababandakanyeka kwizixholoxholo ekurhaneleka into yoba babandakanyeka kwizixholoxholo babanjiwe abahlanu kuba bekhe baya nase-airport eMthatha Airport bafika befake ibharaklava bagrogrisa ngokutshisa i-airport. Yiyo loo nto kuye kwaziswa namajoni akhona nase-airport ayasetsha umntu ongenayo umuntu ophumayo. Kodwa ngale ntsena namhlanje Thabile ndingatsho nje phandle into yokokubana abantu bavote kakuhle kuba benethemba lokubana amapolisa akhona namajoni akhona kuyo yonke indawo. Kwisikhululo sovoto esiqale kuso sifike bembalwa kuba bekusabanda ekuseni kodwa benentshisakalo yokuvota kuba besithi bafuna utshintsho. Kodwa ngo-9 ekuseni xa kuzovota uNjengele Bantu Holomisa inkokheli ye-UDM uye lavela igama lakhe kuluhlu lwabavoti apha kule ndawo ndime kuyo kule holo esemva kwam uMthatha City Hall apho wayebhalise khona nalapho avota khona minyaka le. Iye yamxaka ke loo nto uNjengele bamkhangela bambona kodwa kuthe kanti igama lakhe liseMthatha Regional Hospital kumgama ongephi ukusuka apha. Ndiyacinga into yoba ngumgama ongange-3 kilometers. Wafika ke apho wavota. Ayinguyanga yedwa ke Thabile bakhona nenkitha yabanye abantu ababalelwa ku-20 ekuseni njalo abangakhange bakwazi ukuvota kuba amagama wabo engabonakali apha. Khona intombazana enguSulungeka Myathaza yona eside yasibonisa into yokokubana kudala imana izijonga into yokokubana ingaba nyhani usavote etown hall na ngoba khange abhalise kwenye indawo. Kodwa ke uNjengele Holomisa emva kuba evotile uvakalise uxhulumanco masimphulaphule xa izithethela ngokwakhe. I-records will show uba ngo-2021 bendivote eMthatha General City Hall apha eMthatha. But xa ndifika ngoku ndifike igama lam lingekho. But xa nditshekisha ndiyabona litshintshiwe ke ngoku kwathiwa no kusesibhedlele. So ndizile esibhedlele ndivotile ndiyavuya. Sizawubona ke i-results ngoku. Andizube ndingena kwi-technical problems e-IEC because banintsi abantu endibabonileyo barejistarishe phaa xa ndijonga phaa kwiifowuni zabo but abaveli kwi-voters roll phaa. Kuthe kanti ke Thabile uNjengele Bantu Holomisa unyanisile xa esithi akhona amagingxigingxi kubuxhakaxhaka bekomishoni ezimeleyo yonyulo kuba ngoku njengoba sandufika apha basixelela into yobana baye bacekiswa okanye bafowunelwa ngabaphathi babo into yobana mabajonge ngenye indlela kobuxhakaxhaka ngoba uSulungeka Myathaza lo uphethe evotile kodwa abanye abavotanga kuba baye bakhalala. Uyabona ke emva kwam basaqhothoza ungena Thabile kodwa kulindeleke into yobana iminyango ivalwe mba enqayini ngentsimbi ye-9 kuqaliswe ukubala. Uwe Thabile. Siyabonga kakhulu kwintatheli yethu uNtsiki Noyiya obesibikela bukhoma ese-Eastern Cape.